Ora mas lindo, nos ta baila nos. E loco baila aquí, contra cayente. Cabe celebra 25 aña di existencia. Na 2001 nos lanta team y nos ta te nos ta on on. E uniformnan bon, sa kita di tantisimo mi ta mas perde conte caba, pero awe sa basa tres uniform. Bon, sa kita no ta un record pasobra nos ta basa un bia cuatro, pero sa kita tres. Ke men ta bay bon, nos a dos tres sponsor, ke men bo sa sponsor dificil pa Aruba y nos logra e tres ke men. Un ta pa Liga 50, pa Crioyo 50 y un ta dos ta pa 40. Y danki na Bright Bakery, na mucho mas, pero mi mes mai nomber, so nos no keda kla ke sponsor completo, p'esei mi ta pone alga e nomber rato. Y otro ta di Sinclair Steel, ku ta su lugar kompania di airco, e sponsor nos ke men nos ta ei. Y selebrando 25 aña y aña ke pa colmo nos ta bai hasi Liga 40 tambe. E ta kuminsá na yüni, kaba te na augustus. E tambe ta on on. Kon ta bayendo ku Criollo Redskins? Nos ta hopi on, nos hopi on, bo sa, nos ta on, bo sa, ami tambe ta on, mi tin Felio Lempe tambe, atende ku Fel, ke men nos ta hopi aktivo, hopi aktivo. Di e ta, nos ta selebrá e 25 aña di di un fiesta, e ta pa akele softball, tur e team di softball na Aruba aki, e ta bastante prioridat pa e team di softball, e hungadónan bin, i nos tin basta hungadó ku a yega di otro teamnan. Y e Aruba general, e ta un fiesta bailable, nos tin dos banda awe, Caribbean Band cu Zeta Band, y nos ta mirando cu e ta un exito pasobra e sala ta yen, e grupo ta yen. Enviamos a Dami na 24 cu dia awe pa haci e cobertura aki. Hopi danki. Y se sigue la fiesta tambe. Caribbean Band, dale bay.